Marie et ses amis poètes vous proposent aujourd'hui Emily Elizabeth Dickinson, née le 10 décembre 1830 et morte le 15 mai 1886, est une poétesse américaine. Dans une famille aisée, ayant des liens communautaires forts, elle a vécu une vie introvertie et recluse. Après avoir étudié dans sa jeunesse durant 7 ans à l'Académie d'Amherst, elle vit un moment au séminaire féminin du mont Holyoke, avant de retourner dans la maison familiale à Amherst. Considérée comme une excentrique par le voisinage, on la connaît pour son penchant pour les vêtements blancs et pour sa répugnance à recevoir des visiteurs, voire plus tard à sortir de sa chambre. La plupart de ses amitiés seront donc entretenues par correspondance. Et voici maintenant, aussi imperceptible que le chagrin, l'été s'en est allé, trop imperceptible enfin, pour ressembler à quelque perfidie. Une quiétude s'est distillée, comme un demi-jour commencé de longtemps, ou la nature qui aurait passé avec elle-même un après-midi retiré. L'obscurité s'est ramassée plus tôt, le matin, étranger a brillé, courtoise, pourtant déchirante grâce, comme invitée mais qui s'en serait allée, et ainsi sans une aile, ni l'aide d'une quille, notre été léger a pris la fuite vers la beauté. Mon coup de cœur aujourd'hui est Antonio Pinheiro, né le 29 mai 1957 au Portugal, à Vila Nova de Foz Coa. Il arrive en France à l'âge de 7 ans avec ses parents, où il suit une scolarité jusqu'en 5e. Il aime étudier le français, où il excelle dans cette matière. Passe un CAP pour devenir mécanicien ajusteur, fait son service militaire. Puis il travaillera pour Michelin. Père de 2 garçons, la poésie lui est venue en s'amusant, en faisant des jeux de mots, puis s'ensuit des textes, ce qui fait d'Antonio un poète aujourd'hui. Et voici maintenant, Terre-Mère, tu nous as été confié pour un temps indéfini. Toi, belle Père bleuté, cette aura nous l'avons détruit. Autrefois, sanctuaire de vie et de ton écrin paré, j'entends ces silences meurtris, mots que nous t'avons infligés, devenus ternes, sans couleur, regard sur ta beauté flétrie, accroché à toi, mère, j'en pleure, déchiré par une cupidité que je maudis. Cet incomparable bâtisseur, l'homme sans âme perdit, devenu le plus grand prédateur, triste astre de ta fertilité démunie. Marie et ses amis poètes vous remercient et vous donnent rendez-vous mercredi prochain. Au revoir.